hkungga ai Asha ginwang hta shanglawm nga ai nawku hpung yawng hkra hte, hpung kanu kawa ni yawng hpang de, Asha ginwang kaw nna shawng nnan shakram dat ai re. Anhte Asha ginwang a masum lang ngu na hpung shawa zuphpawng hpe, April shata 12 kaw nna 16 laman hta e, Ban Mai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Htai mungdan hta e galaw na matu, anhte hkyen lajang nga saga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa ni, ndai masum lang na Asha ginwang hpung shawa zuphpawng hta e, yawng hte kabu gara ai hte e, shanglawm sa wa ga, ngu nna shawng nnan saw lajin dat ai re law. Masum lang na Asha ginwang a hpung shawa zuphpawng hpe, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hpe lang rai nna, galaw sa wa na lamang mahkyen ni gaw, 2024 ning kaw na 2027 ning laman, ginwang a magam amu hpe gun sa wa na, magam gun ningnan ni hpe lata san sa wa na re. Bai nna, wenyi makam masham lam hta grau nna rawt jat su hprang wa lu hkra, Karai a mungga hpe hkam la lu na, Chyum laika sharin ai lamang hpe mung galaw sa wa na ga ai law. Nung, la, ram, ma ni a laksan kanawn mazum ai lam hpe mung, hpawng de lam hpe mung, anhte galaw sa wa na ga ai. Asha ginwang majoi manau hpe mung nau sa wa na ga ai re. Dai majaw, tinang a amyu htunghking bu hpun palawng ni hpe mung shajin sa wa ya na hpe saw lajin ai. Buga hpung shada grau nna hku hkau chyap lu na matu, kanawn mazum sa wa lu na matu, ginsup shingjawng lamang hpe mung anhte hkyen da ga ai. Ndai ginsup hpan ni gaw lata din hte ka din ni rai nga ai. Lata din ginsup shingjawng ai lam hpe num la ngu garan let e ginsup shingjawng sa mat wa na ga ai. Kanu num ni a Chyum laika shakrai shingjawng ai lamang mung hkyen da ga ai re. Bai nna, dai ni anhte myu sha ni a byin da masa hte seng ai laksan kamung hpe mung hkyen lajang da ga ai. Yu ngwi byin ra lamang hpe mung mying gumhkawng ai, yu ngwi shi shadang sha ni hpe saw shaga rai nna, masum lang ngu na Asha ginwang a hpung shawa zuphpawng hpe wu wu di di rai na galaw sa wa lu na matu hkyen lajang da ga ai law. Asha ginwang buga hpung shagu na nu wa hpung masha kaji kaba yawng hpe, anhte masum lang na Asha ginwang hpung shawa zuphpawng manam tau hkalum hte e htaw wa htaw sa komiti kaw na hpyi lajin mayu lam gaw, anhte hpung shawa zuphpawng galaw na aten mung ni wa sai hte maren, nu wa hpung masha ni kaw na e sa du na manam hpan hpe e aten dep jaw la na matu shawng nnan lajin mayu nngai. Dai hte maren, anhte du sa na aten nhtoi shara ni hpe mung, anhte komiti hpang de e shana ya na matu lajin mayu nngai. Matut nna, ndai zuphpawng hta e sa du na matu, mahkrun de seng na, hkrun de seng na e, san jahkrup bawngban mayu lam ni hpe mung, san jahkrup ya na matu, hpyi lajin mayu nngai law. Anhte masum lang na Asha ginwang hpung shawa zuphpawng hta e, nu wa hpung sha ni yawng hkra hpe e, kabu gara hkap tau hkalum la na matu, anhte jin jin rai nga sai lam hpe e, shana dat nngai law. Chyeju kaba sai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, nambat masum lang na Asha ginwang hpung shawa zuphpawng hta sa du shanglawm na rai nga ai, anhte ginwang kata na buga hpung shagu na kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha yawng hpe, anhte daw jau komiti kaw na daw jau na matu anhte ndai hkying ten kaw na hkyen lajang nga sai re. Anhte daw jau komiti hta e, buga hpung shagu na ramma shayi shadang sha ni yawng shanglawm let, anhte daw jau na matu hkyen lajang da ai. Grau nna gaw anhte hpung shawa hpawng lamang hta e nu wa ni yawng hkra e, malu masha sha ai ten hta n nga, anhte zuphpawng hpawng ai ten hta n nga, hkring sa ai ten hta n nga, anhte kanu kawa ni, anhte a ningbaw ningla ni hpe, anhte daw jau ni kaw na grai hkap hkalum daw jau na matu, hkyen lajang nga sai lam, ndai kaw na yawng hpe shana ai lam re. Dai majaw, ndai hpung shawa hpawng lamang hta kabu gara hte e anhte mungdan shagu na, anhte du sa wa na matu, anhte la nga sai hku re, yawng hpe e kabu gara hte hkap tau la nga ai hku re. Sawri hkap, yawng hpe kabu gara hte hkap tau la nga ga ai. Anhte masum lang na, AKBA Asha Ginwang hpung shawa zuphpawng hpe April shata hta galaw sa wa na, hkyen nga ga ai, ya ten, nta madu buga ni grai hkyen lajang nga ai hku re. Asha Ginwang gaw nawku hpung 10 hte i bai jat wa na mung nga ai hku re ngu, mungdan kru kaw nga taw ai nawku hpung ni ginchyum let, ginlung let anhte ginwang shagu shaja nga ai hku re. Rai yang, dai nambat masum lang na, AKBA hpung shawa zuphpawng hta, anhte hkyen lajang da lamang ni grai law ai, anhte alu ja gumhpraw ni hku na mung jai lang sa wa na matu anhte hkyen da ai, da da budget i tsawmra mi nga ai hku re nga, nu wa hpunau ni hpe ga saw mayu ai, ginwang a hpung shawa zuphpawng hpe masum mi hta kalang mi galaw ai, rai yang, masum mi hta kalang mi ahkaw ahkang nga ai hku re, tinang dinghku hku na, tinang dinghkrai hku na i myit hkawn ai hku na, alu ni sak jaw lu na matu mung, anhte ahkaw ahkang jaw ai hku re i, ndai ginwang a hpung shawa zuphpawng hta, tinang alu lu sak jaw dat ai ngu ai chyeju hku na mung, Karai Kasang laksan na shaman ya u ga, ngu na mung akyu hpyi lawm ai hku re, yawng hpe mung dai hku n-gun jaw mayu ai ndai, lu sak jaw mayu rai yang i, anhte ndai kaw madun da ai bai nkau ni, ginwang mung madu ni hte mung mai matut sa wa ai hku re. Anhte hkyen da ai lamang ni mung grai law ga ai, du sa na hpung shawa masha ni mung 500 hte 600 mayang anhte tawt da ga ai, ahkyak ai lamang ni law law hpe galaw sa wa na re majaw gaw, akyu hpyi hku na shang lawm na matu, nu wa hpung masha ni yawng hpe mung ja ja ga saw mayu hku re. Dai hte maren, anhte hpung shawa ni yawng hpe daw jau na matu mung, alu ja gumhpraw hku na mung anhte ra ahkyak nga ga ai hku re. Dai majaw, tinang dinghkrai hku na, dinghku nta masha ni hku na, ndai masum lang na, AKBA hpung shawa zuphpawng hta masat dingsat hku na chyeju hkam la na matu, shang lawm mai ai, ngu na mung ga saw dat mayu hku re. Chyeju kaba sai. Masum lang na, Asha Ginwang hpung shawa zuphpawng kaw nna, yawng hpe hkap tau la nga ga.